Hej. Hej. Hej, hej. Ajunngilasi. Sinnarluttarpisi? Uanga sinnarluttarpunga. Uangalu. Aamma illit. Sinissaagut. Sinissaagut. Naamik. Okay. Piarpit? Right. Right. Tikilluaritsi. All right. Naqqassaasun. Pingasunngornerasut. Wow. Ullusukkat maannakkunaasiit erniinnarannguaq juullileriikatappoq, eh? Right. Arlaannik illit kissaateqarpit juullimut? Pokémon. Pokémon. Imaluunniit Legend of Zelda-mi Linkiu Master Sword saviminivissuaq. Alakkarakku Amazonikkut 1800. Saviminivissuaq? Suu. Qanoq taava maanngaatissaagamikku? Usukkiaq. Amazoni isumagissavara. Ulorianartup taku qanoq aamma ilumoortuissuarmik kissaateqassaaq. Taava tassami sumut atugassaq? Oo, assili. Assili atugassaq. Imaluunniit zombie apocalypse-qalerpat. Aa, piareersimaffigereerlugu. Ja. Yes. All right. Ilisimi, suna kissaatigivisiuk? Uanga inuulluarnissaq. Inuulluarnissaq. Kikkut tamarmik ila soorlu kissaatigisaramikku soorlu. Fjernsyni nutaaq, iPhone nutaaq. Suu, qanittumi takuara uunga imaattut qanormaanna, juullimut, imaluunniit Black Weekimut TV-rujussuaqalereerpugut angisuunut tamatta pisiassat nerisassat akikillilaarsi. Ila, juullimut kissaatigaara imussuaq akikinnerulaarluni. Suu, suu. Black Week. Oqartusunna Black Week? Ja, imaattoq Pro Shopikkut, Black Friday, Black Weekimi taasaramik aallartiaartarami. No, Black Friday. Black Week. It can mean so many things. Black Week. Don't say that. You said it. Oi, kisianni, ja, qanormaa. Immaqa uanga kissaatigisinnaavara juullimi, ila, inuulluarnissaq. Just like, ila, aappagullu inuulluataarluta. Aappagullu inuulluataarluta. Illit qimataanikuuit? Ja, soorlu, siornatigut soorlu aapparinikuusara, so like, break up. Jo, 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 illumi. Suu. Qanoq ippa taanna? Kina? Asuk, arlaat qimannikuugaatit. Asuk. Uasussaakku. Naa, naa, qullikuulerpoq. Naa. Aappaqarniarnissagaasiit asanninnerugami. Tappiitsuuvoq. Oi, asanninneq tappiitsuuvoq nutaamik nassaaratta found footage. Una allaanerupalulaarpoq aapparit marluk. Tassaniittut. It takes two to ruin a relationship. So blame him and his mother because you did nothing wrong, queen. Slay, queen. Slay. Hell yeah. Kisianni ingerlatiinnarlugu Love is Blind, asanninneq tappiitsuuvoq nutaaq episode takuniarsiuk. Asanninneq tappiitsuuvoq. Kinarluarluunniit, kinarsuarluunniit asassinnaava. Aatsaat uumatik malikkukku. Pinikkut puiorlugit inuunermut nutaamut iseri. Tikilluaritsi asanninneq tappiitsuuvoq 3-mut, uanga Mikilaasi. Suli nuliara peqanngilaq. Nå. Kiisamiuna orpiliaateqarpunga takuniassagatsigu ilaqutariinnersut aappariissimanersulluunniit imaluunniit arlaatigut oqaluttuassaartaqarnersut. Taamaattumik taanna isumannaarluarlugu naapilaariartigit Inalukkut Paavialu. Hello. Hey. Qanoq ateqarpit? Paavia. Uanga Inaluk. Hey, Inaluk. Ajo. Ajunngilanga. Illimmi? Ajunngilaq. Kimmi Kilaakuju. Nalunarlugu qanoq akissanerlugu. Ha? Qanorluunniit nuannarilereerpaanga aamma. Pissusissamisoorpoq. Susarpit? Aas. Biileqattaarujoq. Kammallu fistak. Uanga aamma kammakkalu imillattaartarpugut. Fisteqatigalugu misilereerukku kammatilluunniit soqutiginavianngilatit. Pikkunaagissuutit. Sut sulivit? Bartenderiuvunga illimmi. Oqaannarsinnaavunga skatserneq ajorlu. Qanoq soorlu? Tassa ooriuteqarluarpunga. Aa, nammineq una biileqartutit. Suu. Mercedesiuteqarpunga. Misilikkusuttagara Mercedesinut ilaallunga. Tassa ilaateriaannaavakkit. Oqarmaquisuungajappunga. Tassa angutit imminut isumagisut. That's hard. Meeraagallarama biililli nuannarisorujussuunikuuakka. Kisianni angajoqqaakka ooriuteqarpiarnikuunnginnamik. Taamaallaat meeraallunga kaagerujussuarmi inuuissioraangama tunisittarnikuuvunga. Kisianni ullumanna tikillugu nuannaajummersuartarpunga kaagimik tunisikkaangama. Tassa ilimagereerlugu tiguassallugu. Kisianni kaagisortartoq. Kaagit. Aas. Hi. Hey. Kingullermik oqarnittut meeraagallarama angajoqqaakka suut tikittuararsuunikuugamik. Kisianni asasorujussuugaminnga peroriartorninni pissuserissaarnissara anguniartuaannarnikuuara. Inuusuttuaraallunga aqqusaakkakka sakkortulaarnikuugamik. Taava kisianni uummatiga sequmilaartuaannarnikuugami qiimmassalaartuaannarnikuuara. Ila asana. Pavia. Aa. Aap. Torrak. Torrak. Oqarnikuuvunga aamma fitnessерtarlunga. Inalu. Ha? Pissuseq nuannaraaq kitikkusuppinga. Oh my God, oh my God, sooruna. Shit, bro. Ingasaasa. Aa, nuannaaqaanga. Aatsaat taama angummi aari, taama imminut isumagerpasitsigisumik aatsaat takuuvunga. Tassa nalunnginnakku fitnessertartut pissusigissaarsuartut tassa nangaariinngillugu katikkumavara. Assa, asanninneq taama sukkatigisinnaavoq. Assorsuaq imminut takuuvunga taassuma Paviamut aammami ooriuteqaqigami soorlu uanga. Ukiup affaa qaangiuterillartorlu atagu qanoq ingerlanersut takulaariartigit. taama anersaartorfiginngilara. Illumiluunniit torersaaneq ajorputit. Qaa freestylerneq. Aaqqissuussineq ajugalugu. Kammakkaluunniit iPhone 17-eqarpoq uanga 15-iinnartoq. Qaa pisiniariarit. Aa, sasannguara. Qujan. Ja, tassa aappariinnermi aseruisuusaq marluk. Oqarnitsitut tuluttut. Suu. Taamaammat angut taanna pisuutissavat anaanaalu illit kukkussuteqanngilatit. Slay dronning. Ja, naa kalaallisut taasinnaagunarpoq. Kaa, naa. Ilisarnartorujussuuvoq taanna. Qanormaa, soorlu aappariinni takullattaartarpara soorlu imminut soorlu kamaaterujoorlutik, asarujoortut. Right? True. Kisianni talking about slay queen, slaying, demon slayer. Animeerrasaakkujuit isiginnaarnikuuisi ilissi? Uanga soorlu animeertorujussuuvunga, una uattulli taamarsuungi. Right? Death Note takunikuuara. Tuluttoortoq. Suu, kisianni malunnartarpoq inuppassuit immaqa nuannarinngikkaat anime immaqaluunniit nørdinernasoralugit taavalu aappi kukkuallaanngilaq. Maluginiarnikuuisiuk animeerrasaannik suna tamaat overdramatiseertaraat? Ja. Arlaannik eqqarsaateqarpa qanoq overdramatiseerisarnersut? Soorlu suunngitsuararsuaq oqaatigiinnarlugu kisianni soorlu ingattarsarluni oqaatigalugu. Soorlu ulluinnakkummi takuuk soorlu Bjarne oqaloqatigerujoorpara oqarfigalugu. Pisiniartariaqarpugut taava illit soorlu akissaatit soorlu. Aa, qanoq pisiassagut tamarmik nungoreerput. Taavunga? Aa, nå, okay. Soorlu taamatut oqarpunga, like, aa, pisiniartariaqarpugut. Qanoq ilissi? Imaluunniit illit taamatut aperinnga? Pisinialerpugut. Pisiassaatigut tamarmik nungoreerput. Taava misussaagut. Ingammik tamakkua isaruallit soorlu unngimaasigaangamik qaammarterujussuarlugit. Aa, paasinarpoq inuit makaagisinnaagaa immaqaluunniit stilerinagu taamatut overdramatiseeritigisut. Suu. Animeerrasaakuinni. Kisianni uanga for a change soorlu ajorinngilara immaqami aamma sungiusimagakkit. Ja. Peroriartorninni isiginnaarnissaat. Suu. Tassa maluginikuuara soorlu animekujuit, tassa qanoq, animeertarussi aamma ilissi soorlu qanoq taasarpaat, opskrifti taanna soorlu malittuaannangajaasakkamiuk. Soorlu genreugami ila immikkut, soorlu anime. Soorlu una suna tamaat dramatiseererlugu oqaatigalugit. Taava malugaara soorlu suli taamatut ingerlaartoq. Ingammik soorlu atorluartalernikuuaat, nalunngilara soorlu Attack on Titan soorlu torrallilluarnikuugaa taanna atoqqissaarlugu. Soorlu overdramatiseererlugit dramaaqqissaartut. Taava soorlu misiginarnani overdramatiseerigaasut. Naluara aamma illit taamatut misiginikuunerit. Suu, tassa aammaattoq animemi isiginnaagaqarusukkussi siullerpaamik kingullerpaamillu. Attack on Titan isiginnaaginnassavarsi. Immaqa nunarsuarmi ingasannerpaata ilaajuvoq oqaannaraanni, taamaammat isiginnaareerussiuk aamma anime sinneri soqutaajunnaassapput. Fun factita oqaatigeriaruk Attack on Titan. Sorleq? Nipilersuut. Bruno Mars. Ah, no. If the world was ending, taanna nipilersuut Bruno Marsiu sanaarivaa Attack on Titan pillugu. If the world was ending, I wanna be next to you. Taanna. Right? Suu. Taamaammat Bruno Mars nuannarigussiuk Attack on Titan isiginnaarniarsiuk. Piffissaarusilerpugut, aana indslag tullia Olsenimut tunngasoq. Suu. Olsenerluni naluara takunikuunerisi Yu-Gi-Oh! Immaqa meeraallusi nuannarivataarsimassavarsi, uagut nuannarivataarnikuuarput. Taamaammat Olsenertugut imaluunniit Yu-Gi-Oh!-ertugut. Aluu Kapa. Aluu Jaaku. Isertagaqartoqqammerama immaqa halusinerilaassaagut. Uangali. Suu. Aatappi inugaataaqqaarmi. Ilaana, ilaana. Qaammat qanoq ittarnersoq, 1000 kroner unammineq ataaseq. Suu. Nå, 1000 kroner piareerpiuk? Aa, taama inuaatai. Tassa iluartut. Isiginngivillugit. Soormi taava syviinneralugu iliga. Immaqa quliutikka marluk iligukkit. Tassa taamatut ingerlarniarporaat. Taavami immaqa una ilisuugukku. Suunuku asipaaramigit taama ataasiakkaarluni ilioraasoq. Ajunngilaq. Arfiniliutik pingasut ataatsikkut ilissavakka. Pingasorsuit ilivai. Marluinnaateqalerpoq. Kisianni suli Olseninngilaq. Tatigisariaqarpara suli ilisisinnaanngitsoq allanik. Una. Sooruna suli ataasiakkaarinniinnartoq. Immaqa tuutinerikkama. Naamik. Tuuteqarnavianngilaq. Sooruna soorsuit iligaa maannakkut qangali ilisisinnaagaluarsimagaluarpaa. Kisiannimi aamma allamik peqanngilaq. Immaqami allamik peqannginnami ilisinnaanngilaa. Takanna tuu. Sunaana makikkit? Kalerrippara! Tungujortunik misissuaq qaqortuumasupiluk. Tungujortunik isili qaqortuumasupiluk. Utaqqigit! Taaki. Ha? Nalunngivippat marlunnik pilliuteqaqqaartussaasutit. Imaluunniit sæsoni siulleq kisimi isiginnaarnikuugakku. Taannami kisimi pingaarnerpaajuvoq. Sinnerivakkaarpa. Ajunngilarmi. Ataatsimik tigusivunga. Sooruna suli ataasiakkaariinnartorsuuna. Ataavat perorsarnarluta. Inugaatipalaaq kingulleq makinniaruk ajugaaniassaangajaaku. Aa, taama, inugaatai vakaanngilluinnarput Kaapa. Kisianni imarisaata ilaanniippoq. Isaajarsi! Unitsinneqarsinnaanngitsoq. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Kialluunniit kalerrissinnaanikuunngilaa. Aamma oqarputit atoqqusaanngikkipput. Isaajarsi! Sequtserigit! Sapaatip akunnera tulliani ilaa aamma. Ja, isiginnaaqqammerparsi Olsen with a hint of Yu-Gi-Oh! Taava nuannarinngikkussiuk taanna video. Taava nalunngereerpajaarparsi anime nuannarinaviarnagit. Kisianni suli Attack on Titan-i nuannersorujussuuvoq, qarasaqaartissavaa. Taanna isiginnaarniarisiuk. Tattapaajo. Eren Yeager. Ja. Ja. Ja, tassa, kaka, piffissaq ingerlapallareerpoq. Ima episode tulliani kissartunaasiit ingerlatilaassavarput. Pissanganartuaannarami nuannariuarput, qilanaassutigiuaannarparput, pitsanngoriartortikkusuttuaannaratsigu. Pepperonilerlugu immussualerlugu qaavatigut. Pitsanganaq. Pizza, immaqa pizzaasinnaapput tulliani, ha? Immaqa pizzaasinnaapput. All right. Immaqa kissartut pizza version with the hot sauces on it. Illit. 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 Uanga. Ikuallassaanga. Piffissaq sinneruttoq, kingullermi oqaluuserilluanngitsoorpat inuunerit. Ingerlateqqilaarniaruk. Suu, ja, tassa inunngorpunga ukiukitsuarakasiullunga. Meeraallunga aallaamisorujussuunikuuvunga. Taamaasillunga ilaatigut nassaarineqarsinnaasarlunga igalaaq saavimut soorlu nakkariaannaallunga. Ja, qassissaq toqumiginnikuuvunga inuutillunga aallaamagaarama. Taamaammat massakkut.